Allahu Ekber, Allahu Ekber. Артабан 15-нче хадис итеп Ризаетдин Фахриддинов үзенең китабында иң төп хадисларның берен килтергән. Әлбәттә бында хадистың бер өлеше дип әйтәйгәндә килтерелгән һәм ул булай яңгырай: "Әл-ихсану ан тагбудуллаха кааннака тараху". Һәм артабан уның монда кыскаса варианты бирелгән. Ягъни буның тәрҗемәһе ошолай бирә. Ошолай килеп сыга. Ихсан дигән әйбер, уны без тәрҗемә итә алмыйбыздыр. Ихсан ул һин Аллаһ Тәгаләне күргән кебек итеп уга гыйбадат кылу. Бұл хадистың тулы варианты дип әйтәйек, я булмаһа камил рәвештә бирелгән вариантында булай дип әйтелә. Бер тапкыр Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сахабалары менән, аркадашлары менән, якындары менән ултырган вакытта олар янына бер кеше килеп инә. Һәм бул кеше юлсыга охшамаган мусафирга, уның сәсләре капкара, я булмаһа, без беләбез, ул усурда кешеләр аттарда, дөяләрдә күп узракта яйып йөрү сәбәпле, әгәр дә ул ситтән килгән булһа, уның менә шул юлсы булуы, мусафир булуы шунда ук күренеп тора. Кеше арган була, уның ниндәйдер киемнәрендә бысырау ихтибал, саң һырыган һәм башкалары. Әмма бул кеше бөтенләй мусафирга охшамаган. Икенчедән, бер-берегә лә таныш түгел ине дип һөйләй бул турала Гумар ибн аль-Хаттаб ошо көрінішкә шахид болған кеше. Біз біләбіз, ул усурда кала дип атаһакта барыбер кешеләр бер-берен белгәндәр. Калалар әлеге вакытта күп зур булмагандар. Һәм шуңа күрә лә балар бик нык аптырап калгандар. Бул кеше урында кешегә охшамаган, таныш түгел, икенчедән мусафирга охшамаган, юлдан килгән кешегә охшамаган. Һәм бул кеше бер дә аптырап тормайса, бер дә куркып тормайса, Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва салламның капма каршыһына килеп, алдына ултырган. Һәм хатта ул уның тубыктары Пайгамбарыбызның тубыктарына тигән. Уның каршыһына ултырганда һәм Пайгамбарыбызга 3 сорау биргән. Беренче сорау, ул да булһа, нимә ул иман дип сораган. Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям ул кешегә булай дип җавап биргән. Иман ул Аллаһ Тәгаләгә ышану, Аллаһ Тәгаләнең пайгамбарларының барлыгына ышану, китаптарның, изге китаптарның Аллаһ Тәгаләнән төшерелгәненә ышану. Һәм дә шулай ук пайгамбарларга ышану, уларда Аллаһ Тәгалә бергән дип. Һәм дә шулай ук инде тәкъдиргә, ягъни ялгышка Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә ышану. Димәк, насарлык та, яхшылык та Аллаһ Тәгаләнән килә дип җавап биргәс, бул кеше дөрес дип җавап биргән. Һәм әлбәттә менә шул уның сахабалары бик нык аптырагандар. Пайгамбарга шундый сорау бирә беренчедән. Бұл гадәти хәл. Чөнки күп кешеләр ислам динен өйрәнгән вакытта килеп шулай ук Пайгамбарыбыздан сорагандар. Пайгамбарыбыз уларга җавап биргән, улар уны ифтарында калдырып, артабан динде тоткандар. Бұл кеше, димәк, бұл мәгълүматты белә. Ул Пайгамбарыбызды ниндидер кимәлдә тикшергән кебек, дөрес дип җавап бирә. Артабан шулай ук бұл хадискә ярашлы ул Пайгамбарыбыздан нимә ул ислам дип сораган. Ислам дигән вакытта Пайгамбарыбыз булай дип җавап биргән. Ислам ул Ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах дип Аллаһ Тәгаләнең берлеген, барлыгын танып, уның Мухаммад Расулы икәнен тану, һәм дә шулай ук көненә 5 тапкыр намаз укый, Рамадан аенда ураза тоту, нисаб һәм хаул дигән әйберләре, шартлары булган вакытта закат түләү, мөмкинчелек булган вакытта хаж кылу. Менә шул 5 әйберде Пайгамбарыбыз хана биргәс, тагы да бул кеше дөрес дип җавап бирә. Һәм инде өченче сорауы, менә ул нимә ул ихсан дип сораган була. Һәм ихсан дигән сорауга менә тап ошондай Пайгамбарыбыз җавап бирә. Ихсан ул, әгәр дә һин Аллаһ Тәгаләгә шулай итеп гыйбадат кылаһың, әйтерһең дә һин уны күрәһең. Ысынында әлбәттә һин аны күрмәйһең, әмма ул һине күрә. Һинең эшләреңдә, һинең гыйбадатыңда дип. Менә шуңа күрә лә ошо зур гына булган хадистең уның дәвамы ла бар. Дәвамында ул шулай ук Пайгамбарыбыздан Кыямәт көне тураһында һорай, ахыр заман тураһында һорай. Һәм бул вакытта инде кыямәт көненә килгән вакытта Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям уның шулай ук галәмәтләрен санап китә. Һәм шулай ук бул кеше уны дөрестәй. Һәм адактан без белүебезчә, ул сыгып киткәндән һуң бул кеше бөтә булган сахабалар аптырашта кала һәм Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллямдан һорайдар, бул кем ине дип һорайдар. Аптырагас, юлсы ла түгел, безнең эргәләлә булган кеше түгел. Һәм бер дә кыймаенса Пайгамбарыбызның капма каршыһына ултырып, менә шундай сораулар биреп, Пайгамбарыбыз җавап биргәндән һуң, уны исбатлап, дөрес дип
әйткән кеше кем һуң ул дип һорагас, пайгамбарыбыз әйткән, ул да булһа Җибраил фәрештә ине дигән. Кеше сурәтенә инеп, ошо безгә динебезне өйрәтергә килгән, динебезне исбатларга килгән. Менә ошо сахабаларның алдында янәлә Мөхәммәд пайгамбарыбызның ислам динен дөрес итеп аңлатуы, камил рәвештә аңлатуын янәлә безгә күрһәткән Җибраил фәрештә үзе булган. Шуңа күрә лә менә ошо хадис ул искитмәле зур хадисларның береһе һәм күп кенә хадис йыйынтыктарында был хадис төп урында алып тора. Чөнки нимә ул иман, нимә ул ислам, нимә ул ихсан дигән һорауҙарға яуап бирә. Һәм ысынлап та безнең тормошыбыҙ менә тап ошо әйберҙәргә ҡоролған. Һәм шуларҙың береһе ихсан дигән әйбер. Ихсан буйынса Ризаетдин Фәхретдинов бына былай тип яҙа. Ғибәҙәт яҡынайыуҙа, Аллаһ Тәғәләгә яҡынайыу ниәте менән Аллаһ Тәғәләне тәүхид һәм уның әмерләренә, уның бойороҡларына итағат итеү, ягъни бойһоноу тураһында һүҙ бара. Һәм инде хушуҡ менән, хушуҡ ул тимәк Аллаһ Тәғәлә ҡаршыһында үҙеңдең дәрәжәңде белеп кенә тотоу. Ғибәҙәт ошоларҙан ғибрәттер. Тимәк, ғибәҙәт ул Аллаһ Тәғәләгә яҡынайыу ниәте менән булырға тейеш, иң беренсе ниәт. Икенсе тәүхид менән булырға тейеш, ягъни тик Аллаһ Тәғәләгә генә мөрәжәғәт итеү менән. Өсөнсөһөнә Аллаһ Тәғәләнең барлыҡ ҡушҡандарын үтәү, Аллаһ Тәғәләнең ҡушҡандарын үтәү һәм Аллаһ Тәғәлә ҡаршыһында беҙ хушуҡ. Хушуҡ хәле ул тимәк кеше үҙен менә шул Аллаһ Тәғәлә ҡаршыһында түбәнселек менән тоторға тейеш. Үҙенең ҡол икәнен онотмайынса, үҙенең бөтә булған тәкәбберлектәрен юҡҡа сығарып, үҙенең бер мәхлүк бәндә икәнен генә аңлап, кисә тыуып, иртәгә лә үлеүе булған, был донъяла фани гына йәшәгән, ни бары бәләкәй генә булған бер шундай Аллаһ Тәғәләнең мәхлүге икәнен аңларға тейеш. Менә шул турала менә Ризаетдин Фәхретдинов шулай итеп яҙып китә инде. Шуға күрә лә артабан Ризаетдин Фәхретдинов былай тип дауам итә. Әгәр дә инсандар, кешеләр инде ғибәдәт ваҡыттарында, ғибәдәт үтәгән ваҡытта үҙҙәре Аллаһы Тәғәлә хәҙрәтен күрһәләр ине, ни ҡәҙәр иғтибарлы булырҙар ине, ихлас ҡылыу тураһында тырышырҙар ине ти. Ысынлап та, әгәр ҙә менә беҙ кешенең ул тәбиғәте лә шулай яралғандыр инде, кеше күргән ваҡытта, кеше алдында һәр ваҡыт үҙебеҙҙе яҡшыраҡ тоторға тейешбеҙ, үҙебеҙҙе күркәмерәк итеп күрһәтергә тейешбеҙ, яғымлыраҡ һөйләшергә тырышабыҙ һәм башҡалары. Менә шулай уҡ менә бында ла Ризаетдин Фәхретдинов әйтә, ғибәҙәт ҡылған ваҡытта ҡайһы бер кешеләр шуны онотоп китә. Аллаһ Тәғәләне ул күрмәгәнгә күрә лә, күрмәү сәбәпле, ҡайһы бер саҡта ғибәҙәттәрендә хушуҡ дигән әйберҙәр, Аллаһ Тәғәлә ҡаршыһында менә үҙен шундай күңелдәренән сығып доға ҡылыуҙар онотолоп китеү ихтимал. Һәм шуға күрә лә ихсан кешенең күңелендә һәр ваҡыт булырға тейеш. Аллаһ Тәғәләне күрмәһә лә, һәр ваҡыт ул Аллаһ Тәғәлә уны күргәнен онотмаҫҡа тейеш. Һәм дә шулай уҡ Аллаһ Тәғәләне үҙе күргән кеүек итеп ғибәдәт ҡылырға тейеш. Менә беҙ берәй кешенең алдында нисек итеп үҙебеҙҙе әҙәпле тотабыҙ? Нисек итеп уның алдында беҙ күркәм һөйләшәбеҙ? Менә шуның кеүек, ә бында һүҙ Аллаһ Тәғәлә тураһында бара. Шуның кеүек менә беҙ ҙә һәр ваҡыт ғибәдәт ҡылған ваҡытыбыҙҙа, күңелдәребеҙҙә Ризаетдин Фәхретдинов әйтмешләй хушуҡ булырға тейеш, түбәнселек булырға тейеш, Аллаһ Тәғәләне ҡурҡыу, тәҡүә булырға тейеш. Менә шуға күрә лә инде был хадис әлбиттә бик ҙур хадистәрҙең береһе, һәм һәр беребеҙҙең күңелендә менә шул ихсан булһа ине, Аллаһ Тәғәлә ғибәдәт ҡылған ваҡытта, яғни беҙ Аллаһ Тәғәләне күргән кеүекбеҙ, һәм шулай да онотмайбыҙ Аллаһ Тәғәлә беҙҙе, беҙ уны күрмәһәк тә күреп тора. Ә ғибәдәт ҡылғанда инде ошо ихсан беҙҙең күңелдәребеҙҙә булһа ине. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан киләһе 16-нсы хадистә оҙон гына хадис, был да хадистың шулай уҡ бер өлөшө бирелгән. Был хадискә килгән ваҡытта уның тарихы шундайыраҡ. Бер тапҡыр Абу Зар исемле сахаба, ул билдәле сахабаларҙың береһе, Абу Зар исемле сахабаны күреп ҡалалар. Ул үҙе кейенгән кейемдә һәм уның эргәһендә булған ҡоло, беҙ беләбеҙ, ул осорҙа ҡоллоҡ булған, ниндәйҙер кешеләр үҙҙәренең эргәһендә хеҙмәтсе, ҡол тотҡандар, һәм уның ҡоло ла шул кейемдә булған. Һәм бөтә кеше, әлбиттә, менә бында ғәжәпләнеп ҡарағандар. Ни өсөн?
хужаһы ла һәм ҡоло ла бер үк кейем кейгәндәр. Менә беҙ ысынлап та хатта хәҙерге көн күҙлегенән дә бәлки беҙҙең башыбыҙға һыймаған әйбер. Хужаһы ла һәм ҡоло ла бер үк кейемдә кейенгәндәр. Уларҙың бит дәрәжәһе бер түгел. Һәм шул ваҡытта менә Абу Ҙар ошо хәдистә риүәйәт иткән, ягъни Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең һүҙҙәрен еткергән. Ул һүҙҙәр буйынса инде Аллаһ Тәғәлә менә шул ҡолдарҙы, хеҙмәтселәрҙе лә һеҙҙең ҡул аҫтығыҙҙа эшләне. Һәм шул сәбәпле فَأَطْعِمُوهُمْ مِمَّا تَأْكُلُونَ. Үҙегеҙ ашаған әйберҙәрҙән уларҙы ла ашатығыҙ. Һәм дә шулай уҡ وَأَلْبِسُوهُمْ مِمَّا تَلْبِسُونَ. Һәм дә һеҙ үҙегеҙ кейгән кейемдәрҙән уларҙы ла кейендерегеҙ. Үҙегеҙ нимә ашайһығыҙ? Ҡолдарығыҙға ла, хеҙмәтселәрегеҙгә лә шуны ашатығыҙ. Үҙегеҙ нимә кейәһегеҙ? Уларға ла шундай кейем бирегеҙ. Һәм дә шулай уҡ وَلَا تُكَلِّفُوهُمْ مَا يَغْلِبُوهُمْ. Әгәр дә уларҙың ниндәйҙер эшкә көсө етмәй икән, көсө етмәҫлек, тимәк, эштәр ҡушмағыҙ уларға тейем. Әгәр дә инде فَإِنْ كَلَّفْتُمُوهُمْ, әгәр дә ҡушһағыҙ был осраҡта, был ауыр эштә, ул осраҡта فَأَعِنُوهُمْ, был осраҡта һеҙ уларға ярҙам итегеҙ. Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Менә ошо ваҡытта, менә беҙ беләбеҙ, йыш ҡына ошо ҡолдар тураһында һүҙ йөрөгән ваҡытта, беҙ инде тарих биттәренән беләбеҙ, менә шул ҡолсолоҡ дигән әйбер, ягъни ҡолдар тотоу, кешегә менә шундай күҙлектән ҡарау, Европа булһын, башҡа илдәрҙә булһын, улар беҙҙең хатта менә 1900 йылдарҙың 50 йылдарына тиклем дә һаҡлана килгән, ҡыҙғанысҡа күрә. Менә беҙ беләбеҙ 50 йылдарҙа, менә 100 йылда әле ваҡыт үтмәгән, шул ваҡыттарҙа ҡолдар әле һаман да булғандар. Менә беҙҙең ислам дине күҙлегенән килгәндә, ислам дине күҙлегенән килгән ваҡытта беҙ нимәгә иғтибар итәбеҙ? Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ваҡытында ла бөтә булған кешеләргә бер тигеҙ ҡарау. Менә шул әлеге ваҡытта һаман да Европала һөйләгән әйберҙәр, кешеләрҙең тигеҙлеге, уларҙың социаль тигеҙлектәре тураһында булһынмы, башҡа әйберҙәр булһынмы, улар беҙҙең динебеҙ тарафынан һәм динебеҙҙе беҙгә еткереүсе Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тарафынан әллә күпме быуаттар элек беҙгә был турала бәйән ителгән. Шуға күрә лә ислам дине ул күҙлектән күпкә камил дин һәм бик борондан ошо әйберҙәр беҙҙең халҡыбыҙҙа булған. Һәм менә Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә әйтә, кешеләрҙе уның дәрәжәһенә ҡарап, социаль хәленә ҡарап айырырға ярамай. Улар да шулай уҡ һеҙҙең ҡәрҙәштәрегеҙ, ихуанакум, улар да һеҙҙең тыуғандарығыҙ, һеҙҙең мосолман ҡәрҙәштәрегеҙ, һеҙҙең менән бер хоҡуҡлы кешеләр. Һәм шул сәбәпле уларға ҡарата ла үҙегеҙ ашаған әйберҙәрҙе ашатығыҙ, үҙегеҙ кейенгән кейемдәрҙе кейендерегеҙ, әгәр дә улар һеҙҙең тәхтә айдикум, әгәр дә һеҙҙең ҡул аҫтығыҙҙа икән. Менә шуға күрә лә ысынлап та ул яҡтан алып ҡарағанда иҫ китмәле менә бында ислам диненең камиллығы һәм уның менә шул ваҡытта уҡ алып еткергән беҙгә әмерҙәре. Һәм ысынлап та әлеге ваҡытта булһын башҡа әйберҙәр. Европала менә беҙ һуңғы арала ишетәбеҙ, Америкала ҡара тәнлеләр, аҡ тәнле кешеләр, тимәк, расаларға бүлеү мәсьәләләре һаман да хәл ителеп бөтмәгән. Һаман да шуның буйынса һуғыштар, үлтерештәр, әллә нимәләр бара. Европа тибеҙ, Америка тибеҙ, алға киткән илдәр, беҙгә цивилизация имештә еткергән илдәр тип һөйләйбеҙ, асанында уйлап ҡараһаң, менә уларҙа Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ваҡытында уҡ беҙгә еткерелгән әйберҙәр һаман да ул халыҡтарға барып етмәгән. Кеше үҙ аҡылы менән фекер йөрөткән ваҡытта улар бер ҡасан да уны аңлай алмаясаҡтар. Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһтың рәсүле булараҡ менә ошо әйберҙәрҙе беҙгә инде әллә күпме быуат элек беҙгә еткергән. Һәм шул сәбәпле беҙ беләбеҙ, ислам дине менә шул ваҡытында уҡ бөтә булған социаль мәсьәләләрҙе лә хәл иткән. Әгәр дә инде беҙ ислам диненә таянып, ислам дине буйынса йәшәргә тырышһаҡ, беҙҙең халҡыбыҙ араһында, ғөмүмән күп милләтле халыҡтар араһында ла менә шул милләт ара ыҙғыш булһын, ниндәйҙер кешеләрҙе расаларға бүлеү, аҡ тәнле, ҡара тәнлеләргә бүлеү, йә булмаһа башҡа әйберҙәргә бүлеү һис тә булмаҫ ине. Һәм инде артабан шулай уҡ Абу Ҙар исемле менә сәхәбә тураһында беҙ һүҙ йөрөттөк, уның тураһында бер-ике генә һүҙ әйтәһебеҙ килә. Абу Ҙар ул шул тиклем тәҡвәле сәхәбәләрҙең береһе була. Иҫ китмәле. Шул тиклем улар Аллаһ Тәғәләнең ҡанундарына, Аллаһ Тәғәләнең шәриғәте буйынса йәшәгән кешеләрҙең береһе. Һәм улар ҡайһы бер саҡта иҫ китмәле итеп менә шул үҙҙәренең мал-мөлкәтен садаҡа итеп тапшырғандар. Бер тапҡыр Абу Ҙар һәм уның ҡатыны йәшәгән өйгә килеп ингән ваҡытта уларҙың өйөндә
бер әйбер дә тапмагандар. Ултырырга булһынмы, башка әйберҙәр һәм һорайҙар икән: Абузар, һеҙҙең ҡайҙа бында бөтә булған әйберҙәрегеҙ? Ултырырға ултырғыс булһын, башка әйберҙәр булһын, ягъни тормошта кәрәк-яраҡлы әйберҙәр ҡайҙа һуң улар тигәс, Абузар әйткән: беҙ уларҙың барыһын да икенсе өйөбөҙгә оҙаттыҡ, икенсе өйөбөҙгә ебәрҙек. Яғни быны күҙ уңында нимәне тотҡан инде? Ул да булһа киләһе тормошто тотҡан. Яғни был һүҙҙәрҙең мәғәнәһе: был әйберҙәрҙе беҙ садаҡа итеп бирҙек дигән. Был һүҙҙәрҙе садаҡа итеп бирҙек. Садаҡа итеп биргәс, уның әжир-сауаптары бер дә юғалмай, тик артып ҡына, һәм киләсәктә менә шул йәннәттә ошо әйберҙәрҙе беҙ ҡулланырбыҙ тигән мәғәнәлә әйткән. Һәм шуға күрә лә инде Аллаһ Тәғәлә Абузар һәм уның кеүек йомарт кешеләргә ысынлап та йәннәттәрҙән урын биреп, уларҙы ошондай иҫ китмәле, күркәм урындар менән иншалла ҡыуандырһын тип доғалар ҡылабыҙ. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Артабан киләһе беҙҙең 17-нсе хәдистә аманат һәм хыянат тураһында хәдис бара. Был һүҙҙәр беҙгә барыбыҙға ла таныш, уларҙы беҙ антоним булараҡ та телебеҙҙә ҡулланабыҙ. Һәм 17-нсе хәдистә Пәйғәмбәребеҙ шулай тип әйткән: «Аддил аманата иля мән итәмәнәк, вә лә тахун мән ханәк». Яғни, беренсеһе, тимәк, әгәр ҙә инде аманатҡа килгән ваҡытта һиңә аманат итеп бирелгән әйберҙе уның хужаһына тапшыр. Мотлаҡ рәүештә уны тапшырырға кәрәк, һәм бында ул әйтергә кәрәк бойороҡ һөйкәлешендә килә хәдистә был ҡылым. Әгәр ҙә инде кемдер һиңә хыянат ҡыла икән, һин уға яуап бирмә, ти. Менә тимәк, был хәдистең нигеҙендә ошондай әйбер ята. Һиңә аманат итеп тапшырылған әйберҙе мотлаҡ рәүештә уның хужаһына ҡайтарырға кәрәк. Әгәр ҙә кемдер һиңә хыянат итә икән, уға яуап итеп хыянат ҡылырға ярамай. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов менә уны былай тип тәржемә итә: үҙеңә аманат ителгән нәмәне эйәһенә тапшыр. Үҙеңә хыянат иткән кешегә хыянат ҡылма. Һәм ысынлап та беҙ беләбеҙ, телебеҙҙә әле әйтеп үтеүемсә, аманат һәм хыянат дигән һүҙҙәр, улар бер-береһенә антоним булып йөрөй. Халҡыбыҙҙа аманатҡа ҡылма, хыянат дип тә әйтәләр. Һәм менә ошо ваҡытта беҙгә аңлатып китергә кәрәк. Нимә ул аманат? Аманат ул, тимәк, кемгәлер һаҡлау өсөн күпмелер мөҙҙәткә, ваҡытҡа бирелгән һәм ышанып тапшырылған әйбер. Тимәк, күпмелер ваҡыт ул уны үҙендә һаҡларға һәм ваҡыты еткәс уны тапшырырға тейеш. Беҙ быға тиклем хәдистәребеҙҙе шәрх ҡараған ваҡытта, шәрхтәрҙе ҡараған ваҡытта бер урында был турала әйтеп киткән инек. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккә ҡалаһынан Йәҫрибкә, йәғни Мәҙинә ҡалаһына күсенгән ваҡытта ла уның өҫтөндә менә шул аманатҡа алынған әйберҙәр булған. Һәм инде ул үҙе уны тапшыра алмау сәбәпле быны Ғали ибн Абу Талибҡа вазифа итеп ҡалдыра. Ул уны тапшырып ҡуя. Яғни, Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи ва саллямды ҡыуып сығарған кешеләр, Ҡурайшиттәр дип әйтәбеҙ инде, мөшриктәргә Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи ва саллям үҙенең аманатын тапшыра. Менә шул бер парадокс сымаҡ яңғырайҙыр. Әммә был диндә ул дөрөҫ булған, изге булған һәм кәрәкле булған, фарыз булған ғәмәл. Пәйғәмбәребеҙ дә уларҙың әйбере булған, шуға күрә лә ул дошманымы, дошманы түгелме, ул уны тапшырырға тейеш. Һәм тапшырған да, һәм беҙгә шуны менән ул өлгө күрһәткән. Шуға күрә лә әгәр дә аманатҡа кеше нимәнелер тапшыра икән, ала икән, уны мотлаҡ рәүештә тапшырырға тейеш. Һәм шулай уҡ менә бында әйтеп китергә кәрәк, йыш ҡына гәзит, журналдар телендә һуңғы арала шундай һүҙҙәр ишетергә туры килә, дөрөҫөрәге уҡырға туры килә. Әгәр дә инде ниндәйҙер берәй хәл булып, Аллаһ маҡлаһын, ниндәйҙер берәй террористар кемделер ҡурҡытып, үҙҙәренә заложник итеп алһалар, шул заложник дигән һүҙҙе башҡорт телендә аманат итеп тәржемә итә башланылар. Менә ниндәйҙер террористар кемделер аманат ҡалдылар дип. Һәм менә бында әйтергә кәрәк, ғәрәп теле күҙлегенән дә телебеҙҙә ҡулланылған был һүҙҙә ул бөтөнләй был мәғәнәгә тура килмәй. Шуға күрә лә рус телендә булған заложник дигән һүҙҙе башҡорт телендәге аманат дигән һүҙгә тәржемә итеү дөрөҫ булмай. Сөнки аманат кеше үҙ ризалығы менән һаҡлау өсөн һәм аҙаҡтан уны кире алыу өсөн тапшырылған әйбер. Бында инде беҙ күрәбеҙ бөтөнләй икенсе әйберҙәр тураһында һүҙ бара.
Һәм дә шулай ук хыянатка килгән вакытта, димәк, кеше хыянат һиңә карата хыянат булһа ла, әмма уға яуап итеп, Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям хыянат итмәскә куша. Бұл осракта сабыр булу мөһим. Һәм шулай ук аманат дигән вакытта, менә еш кына бит телебездә ишетәбез, ошо безнең ислам динебез, ул шулай ук ниндәйдер кимәлдә аманат безгә. Ни өчен? Чөнки ата-бабаларыбыз ошо динебезне үз ризалыгы белән кабул итеп, уны безгә хаклап, безгә алып килеп yetkергән. Һәм шуңа күрә лә динебезгә карата уны без аманат буларак кабул итеп, уга шулай хыянат итәргә тиеш түгелбез. Хыянат итәргә тиеш түгелбез. Бұл турала Коран Кәримдә лә Аллаһ Тәгаләнең ошо дине турасында, аманат икәне турасында аят бар. Һәм бұл аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, тәрҗемәһе уның шулайрак. Без аманатты, ягъни ошо динде башта тауҙарға тәҡдим иттек ди. Шунан һуң күктәргә, ерҙәргә тәҡдим иттек ди. Әммә улар бынан баш тарттылар ди. Һәм без уны кешегә тәҡдим иттек ди. Ә кеше уны ҡабул итеп алды ди. Ни өсөн ди? Сөнки ул яһил ди. Сөнки ул надан ди. Ни өсөн бөйөк күктәр, ерҙәр, иҫкитмәле менә шундай ҙур әйберҙәр ошо динде, я булмаһа ошо яуаплылыҡты дөрөҫөрәгә, аҡыл алып, ошо аҡыл менән йәшәүҙе ни өсөн улар ҡабул итмәгәндәр? Сөнки улар уның ҙур яуаплылыҡ икәнен аңлағандар. Аҙаҡтан, ғүмер бөткәндән һуң, донъя бөткәндән һуң, бының өсөн яуап бирергә тура килә. Ә кеше уны ҡабул итте ди. Шуға күрә лә кеше уның аҙағында яуап бирә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, кешене ошонда җәһүл, ягъни уның наҙан булыуы тураһында әйтә. Ысынлап та уйлап ҡараһаҡ, кеше иҫ-китмәле ҙур яуаплылыҡ алған, мөхтәрәм йәмәғәт. Ерҙәр, күктәр, бөйөк күктәр баш тартҡан әйберҙән кеше баш тартмаған, уны ҡабул итеп алған. Шуға күрә лә ҡиәмәт көнө аҙағында, ҡиәмәт көнө еткәс, донъяның аҙағында һәр беребеҙ менә ошоға яуап бирергә тейеш. Һәр беребеҙҙең ошо аманат өсөн. Ул аманатты нисек итеп тотто? Аллаһ Тәгалә аманат дигәндә ошо аҡыл кешегә бирелгән, дин тураһында һүҙ бара. Аллаһ Тәгалә беҙгә аҡыл биргән, тимәк, беҙ ошо аҡылыбыҙға ярашлы яуап та бирергә тейешбеҙ. Ягъни был тормошта эшләгән һәр бер эшебеҙҙе аҡылға үлсәп башҡарырға тейешбеҙ. Һәм дә шулай уҡ ошо урында әйтеп китергә кәрәк, дин ул аманат дигән ваҡытта тағы ла Ҡуран Кәримдә килгән аятҡа ярашлы, һәм дә шулай уҡ Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейһи ва салламдың хәдис шәрифтәренә ярашлы, иң борон заманда бөтә булған кешеләрҙең йәндәре Әҙәм ғәләйһиссәләмдең арҡаһында булған тиҙәр. Әҙәм ғәләйһиссәләм донъялағы тәүге кеше, Әҙәм. Һәм бөтә булған ер йөҙөндә Әҙәмдән һуң йәшәйәсәк кеше ҡиәмәт көнөнә тиклем. Беҙгә тиклем йәшәгән кешеләр, беҙ әле донъяла йәшәгән барлыҡ кешеләр, һәм беҙҙән һуң ҡиәмәт көнөнә тиклем йәшәй торған барлыҡ кешеләрҙең дә йәндәре Әҙәм ғәләйһиссәләмдең арҡаһында булған. Һәм бына ошо йәндәрҙе Аллаһ Тәгалә унан сығарып, Әҙәм ғәләйһиссәләм арҡаһынан былай тип һораны ти. Әләсту би раббикум, мин һеҙҙең Раббығыҙ түгелме? Һәм барлыҡ булған йәндәр, беҙгә тиклем йәшәгәндәр, беҙ шул иҫәптән һәр беребеҙ, һәм беҙҙән һуң йәшәйәсәк кешеләр, барыһы ла былай тип яуап бирҙе. Бәлә шәһиднә. Эйе, беҙ шаһит иттек, беҙ шаһит булдыҡ, беҙ шаһитлыҡ ҡылдыҡ, һин беҙҙең Раббыбыҙ тип. Һәм шуға күрә лә инде, бына беҙҙең ер йөҙөндә йәшәгән һәр бер кеше, ул ҡасандыр, уның йәне, ул үҙе булмаһа ла, уның йәне Аллаһ Тәгалә ҡаршыһында бына шундай шаһитлыҡ биргән. Һин беҙҙең Раббыбыҙ тип. Шуға күрә лә ошо аяттың аҙағында Аллаһ Тәгалә яуап бирә. Ни өсөн былай эшләне? Ни өсөн Әҙәм ғәләйһиссәләмдән барлыҡ кеше йәндәрен сығарып, уларға менә шундай һорау бирҙе? Ни өсөн уларҙан шаһитлыҡ ҡылдырҙы? Яуабы шулай. Ҡиәмәт көнөндә мин был турала белмәнем тип әйтмәһен өсөн. Шуға күрә лә һәр бер кешенең тәбиғәте, фитра, ғәрәп телендәге фитра тигән һүҙ туры килә, уның менә шул барлығы, уның нигеҙе, асылы тип әйтәйек, тәбиғәтендә һәр ваҡыт кеше менә шул Аллаһ Тәгаләгә яҡынайыу. Аллаһ Тәгаләгә яҡынайыу бар. Һәм ҡайһы бер ғалимдар, менә психологияны өйрәнгән ғалимдар да йыш ҡына әйтәләр инде, кешелә менә шул шундай һәр береһендә инстинкт кеүек әйбер бар. Яғни ғибәдәт ҡылыу. Әммә ҡыҙғанысҡа күрә күп кешеләр уны дөрөҫ булмаған йүнәлешкә ебәреү ихтимал. Аллаһ Тәгалә ғибәдәт ҡылыу урынына кешеләр башҡа әйберҙәргә, башҡа ниндәйҙер уйлап сығарылған әйберҙәргә ғибәдәт ҡылып, ҡайһы бер кешеләре хатта ки донъяуи әйберҙәргә, донъяуи малдарға
ғибадат қылып, я болмаға шоны өҙе өсөн ниндәйҙер бер ғибадат қылыу объекты итеп алған осрақтар була ҡыҙғанысҡа күрә. Шуға күрә лә, әммә нигеҙҙә мына ошо хәдистәргә ярашлы, Ҡур'ан Кәримдәге аяттарға ярашлы һәр бер кешенең күңелендә мына шул Аллаһ Тәғәләгә ышаныу бар. Һәр беребеҙ, һәр бер күңел, һәр бер кеше Аллаһ Тәғәләгә шулай тип әйткән, уның йәне әйткән. Ул әле үҙе был донъяға тыумаған ваҡытта уҡ. Шуға күрә лә киләсәктә менә ҡиәмәт көнөндә һәр бер кеше шуның өсөн яуап бирә. Һәм шул сәбәпле беҙҙең барыбыҙ да бәлә шәһиднә, һин беҙҙең Раббыбыҙ тип әйткәнбеҙ икән, тимәк беҙ менә ошо үҙебеҙҙең аманатыбыҙға, шул ваҡытта уҡ бирелгән аманатыбыҙға тоғро ҡалырға тейешбеҙ. Һәм инде шулай уҡ беҙ беләбеҙ, менә инде шәхсән беҙгә килгәндә, Башҡортостанда йәшәгән, беҙҙең халҡыбыҙға килгән ваҡытта, ысынлап та бына бында беҙ бер ниндәй шик шөбһәһеҙ әйтә алабыҙ, дин ул беҙгә аманат. Кем тарафынан бирелгән аманат? Иң беренсе Аллаһы Тәғәлә тарафынан бирелгән аманат. Ул үҙе Ҡур'ан Кәримдә был турала әйтте. Аҙаҡ уны Пәйғәмбәребеҙ Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям еткерҙе. Уның тарафынан бирелгән аманат. Уның сәхәбәләре беҙгә еткерҙе. Уның сәхәбәләре, тәбиғиндәр һәм башҡа ғалимдар тарафынан еткергән аманат. Ислам ғалимдары тарафынан еткерелгән аманат. Һәм дә шулай уҡ әлбиттә беҙҙең ата-бабаларыбыҙ тарафынан еткерелгән аманат. Беҙҙең ата-бабаларыбыҙ, иғтибар итегеҙ, ислам динен үҙ ихласлығы менән, үҙ теләге менән ҡабул итеп алды. Оҙаҡ быуаттар дауамында ошо динде һаҡланы, уны өйрәнде, һәм инде ошоны беҙгә алып килеп еткерҙе, Аллаға шөкөр. Менә һәр беребеҙ дин тураһында белгән минималь ғына, иң әҙ генә булған белемдә, уларҙы беҙ ата-әсәйҙәребеҙҙән, олатай-өләсәйҙәребеҙҙән, ҡартатайҙарыбыҙҙан өйрәнгәнбеҙ. Шулай бит инде һәр беребеҙҙә. Ябай ғына Аллаға шөкөр тигән, Алла бирһа тигән һүҙҙәрҙе, ниндәйҙер йолаларҙы, ҡыҫҡа сүрәләрҙе булһын, доғаларҙы булһын, уларҙы барыбыҙға ла менә шул олатай-өләсәйҙәребеҙ өйрәткән һәм ысынлап та аманат. Беҙ уларға ҡарата хыянат итмәйек. Ошо булған ғилемдәребеҙҙе артабан дауам итеп, менә уны беҙгә һаҡларға биргәндәр. Үҙебеҙ һаҡлап һәм уны аманат итеп киләһе быуынға беҙгә тапшырырға кәрәк булыр, иншаалла. Менә шул осраҡта, ысынлап та беҙҙең дин ул аманат тигән һүҙгә беҙ тура килербеҙ, иншаалла. Һәм инде шулай уҡ аманатты беҙ әйтеп киттек инде, менә ул беҙҙең дөйөм алған ваҡытта, менә был хәдискә ярашлы аманат ул һаҡлауға ҡалдырылған ниндәйҙер әйбер. Һәм инде менә ошонда Ризаетдин Фәхретдинов бер мәсьәләгә туҡтап китә. Ул донъяуи мәсьәлә, һәм шуға күрә лә беҙ дә был мәсьәләне ҡарап китәйек. Әгәр дә берәй кеше, мithal итеп ул Ғабдулла һәм Хәлид исемле мithal өсөн ике кешене килтергән. Әгәр дә инде Ғабдулланың Хәлидкә бирәсәге булаһа, һәм уны бирмәй. Демәк, ҡасандыр Ғабдулла Хәлидтән бурысҡа аҡса алған да уны бирмәй. Я булмаһа аманат итеп үҙенә алған да аманатын тапшырмай. Һәм шулай йөрөһә, бер ваҡыт ошо Ғабдулланың бурысы булған кешенең бер әйбере, малы Хәлидтең ҡулына килеп төшә. Төрлө сәбәптәр менән. Һәм ошо ваҡытта Хәлид ошо үҙенең өлөшөн алып ҡала алам икән. Сөнки бит уның бурысы бар ине. Нимә эшләргә? Ғабдулланың Хәлидкә бурысы бар ине. Хәлид ошо үҙенең өлөшөн, ошо форсаттан файҙаланып, үҙенә алып ҡала аламы? Бында башта уға тиклем Ризаетдин Фәхретдинов түбәндәге хәдисте килтергән. Беҙ белеүебеҙсә, Әбу Суфьяндың ҡатыны Һинд исемле булған. Һәм менә шул Һинд бер тапҡыр ислам динен ҡабул иткәндән һуң инде Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямға былай тип мөрәжәғәт иткән: минең ерем Әбу Суфьян ул бик һаран кеше. Ул миңә хатта ҡатынына аҡсаһын бирмәй. Әгәр дә мөмкинселек сыҡҡан ваҡытта, минең ҡулымда булғанда, мин үҙ өлөшөмдө алламмы ти. Сөнки беҙ беләбеҙ, ислам дине буйынса ир кеше үҙенең ғаиләһен, үҙенең әһелен ҡарарға тейеш. Улар өсөн ул яуаплы. Һәм шул ваҡытта ысынлап та Пәйғәмбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Һиндкә үҙенең ире Әбу Суфьяндың малының үҙенә тейешле булған өлөшөн алырға рөхсәт иткән. Менә был мәсьәләгә килгән ваҡытта, тимәк, ике кеше араһында шундай мәсьәлә, береһе бурысҡа алған, икенсеһе уға бурысҡа биргән, әммә бурысҡа алған кеше ниңәлер ҡайтармай, я булмаһа аманатҡа алған. Һәм ошо ваҡытта бурысҡа биргән кешенең ҡулына уға бурысы булған кешенең малы килеп эләкте. Был осраҡта Ризаетдин Фәхретдинов әйтә, шәриғәттә бөтәһе дүрт мәсьәлә бар ти. Дүрт ошонан сығыу юлы бар ти. Беренсе фекергә килгән ваҡытта, һәр ике тараф нәмәһе бер енестә булһа, был осраҡта тотоп ҡалыу дөрөҫ, тип яуап бирә.
Ягъни бер енестә дигәне бер төрле әйбер. Мәсәлән, шул ук Габдулла Халидтан мисал өчен бер ниндәйдер бер үк әйбер алган, акча алган, я булмаһа ит алган, я булмаһа башка бер әйбер алган. Һәм шул ук әйбер килеп әләкһә Халидтың кулына, ул уны үзенә алып калалады. Димәк, бер үк әйбер булырга тиеште. Әгәр дә инде Халид Габдуллага ит берип, әмма Габдулланың акчаһы я булмаһа икенче башка бер әйбере килеп әләкһә, менә был минең итем өчен дип тотып калһа, был осракта дөрес түгел ди. Был Абу Ханифа мәзһәбе буенча, Ханафилар мәзһәбе ошолар ди. Имам Агъзам Абу Ханифа мәзһәбе буенча шулай. Икенче фикер Имам Шафиғи мәзһәбе буенча, әгәр дә инде был осракта уның ниндәй енестән булуы, монда ниндәй төрдән булуы мөһим түгел ди. Иң мөһиме хакка туры килһә, бұл осракта уны тотып калырга була ди. Һәм өченче фикер, гомумән булай тотып калу дөрес түгел, чөнки бұл аманатка хыянат була ди. Һәм дүртенчеһе, ул да булһа казый кеше хөкем итһә, дөрес, әгәр дә казый кеше хөкем итмәһә, бұл осракта дөрес түгел ди. Шуңа күрә лә менә без беләбез, ислам динендә снапта бұл мәсьәләләр буенча төрле фикерләр бар һәм бұл мәсьәләләр бик тиешле кимәлдә өйрәнелгән. Шуңа күрә лә аманатка һәр беребез игътибарлы булһак ине. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан киләһе хадистә, ул безнең 12-нче хадистә дуга турында һүз бара. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең был хадисендә булай дип әйткән: "Удгуллаһа ва антум муқинуна бил иҗаба. Ва'ламу анна Аллаһа ла ястаҗибу дугаан мин qalbin гафилин лаһин." Димәк, Аллаһ Тәгаләнән һорагыз дигән. Һәм менә был осракта Ризаетдин Фахриддиновтың тәрҗемәһенә игътибар итәйек. Аллаһ Тәгалә кабул итер дип шөбһәһез, ягъни шикләнмәйсә, шөбһәһез булганыгыз хәлдә дуга кылыгыз. Һәм дә белегез ки, Аллаһ Тәгалә гафил һәм хәбәрһез булган күңел менән кылынган дуганы кабул итмәй. Аснап та менә бында иң беренче безнең Аллаһ Тәгаләгә дуга кылырга һәм Аллаһ Тәгаләнән һорарга. Удгу дигән һүзне бойрук хикәлешенә килгән, ул гарәп телендә дага дигән һүз. Дага ул димәк мөрәҗәгать итәргә, сакырырга, я булмаһа дуга кылырга. Аснап та ул мәгънәһенә карап, ниндәй урында килүенә карап, төрлесә тәрҗемә ителүе бар. Һәм менә бында Ризаетдин Фахриддинов та бұл әйбергә игътибар иткән һәм шулай ук бұл хадис шәрифтән мақсаты ғибадат кылу булырга ла, һорау булырга ла мөмкин дигән. Шуның өчен тәрҗемәлә һәм һәр ике мәгънәне зикр кылынды дигән. Шуңа күрә лә Ризаетдин Фахриддинов дуга дигән һәм яисендә ғибадат дип күрһәткән. Димәк, Аллаһ Тәгаләгә ғибадат кылган вакытта һәм шулай ук дуга кылган вакытта иң мөһиме кешенең шикләнүе булырга тиеш түгел. Менә без дуга ул Аллаһ Тәгаләнән нимәнеләр һорау дип кабул иткәнбез. Һәм Аллаһ Тәгаләгә дуга кылабыз. Дуга кылган вакытта Аллаһ Тәгалә бәлки бирер, бәлки бирмәс, мин дөрес һорайм микән, әллә дөрес һорамайм микән? Менә шундай шик шөбһә булырга тиеш түгел. Аллаһ Тәгалә юмарт, Аллаһ Тәгаләнең кудраты киң. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һич шикһез уны уга җавап бирәсәк. Менә кеше ошондай ният менән, ошондай күңел менән һәр вакыт дуга кылырга тиеш. Һәм менә был Ризаетдин Фахриддинов та уны килтергән Коръәндәге аяттарның бере: "Удгуни астаҗиб лакум." Һез миңа дуга кылыгыз һәм мин һезгә җавап бирермен ди. Мөэмин сураһының 62-нче аятында. Асынлап та Аллаһ Тәгаләгә без ғибадат кылырга тиешбез һәм унан һорарга тиешбез. Һәм иң мөһиме Аллаһ Тәгаләгә һораган вакытта без ихлас күңелдән тик Аллаһ Тәгаләнән генә һәм хәләл булган эшләрдә һорарга тиешбез. Әгәр дә кеше снап та Аллаһ Тәгаләнән тыелган бер эште һораһа, бул дөрес булмай. Ул дуга булмай. Буның турында Ризаетдин Фахриддинов шулай ук булай дип әйтә: "Дуга кылуда иң әһәмиятле шарттарның бере ашыкмау һәм ялыкмау, Аллаһ Тәгаләнең сөннәтенә хилаф эшләр хакында дуга кылмаудыр. Мәсәлән, күктән алтын төшүен, сәсмәгән ердән ашлык үстерүде һорау тиешсез эш, бәлки әдәпһезлектер." Асынлап та менә без күрәбез, дуга кылган вакытта иң беренче кеше уның хәләл булуы турында
уйларга тиеш. Шулай ук Ризаетдин Казый булай дип әйтә: "Харам эштәр тураһында дуга кылырга ярамай. Бул әлбиттә һәрбер мусулманга мәгълүм." Менә Ризаетдин Фәхретдиновтың фикере буенча һәрберебезгә был мәгълүм булырга тиеш. Димәк, Аллаһ Тәгаләнән тик без хәләл булган әйберләрне генә һорай алабыз. Тыйылган әйберләрне без Аллаһ Тәгаләнән һорамайбыз. Һәм инде шулай ук без беләбез, дуга кылуның үзенең тәртипләре бар. Һәм әйтеп үтүебезчә, менә еш кына кайбер сакта безнең кешеләребез гарәп телендә дуганы ятлап ала, әмма уның тәрҗемәһен белмәй. Әгәр дә без намаз турында һүз барһак, ысынлап та менә бында ул намазның төп өлеше уның гарәп телендә укылу булып тора. Дугаларга килгән вакытта, әгәр дуга ятлап ала икән кеше, әлхәмдүлилләh, был бик күркәм күренеш, бик мактаулы эш. Әмма уның тәрҗемәһен дә белергә кирәк. Чөнки дуга ул Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү. Шуңа күрә лә кеше үзенең нимә һораганын, ниндәй һүзләр белән Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать иткәнен һич шикһез белергә тиеш. Был турала Ризаетдин Фәхретдинов та булай дип әйтә: "Шуның өчен һәр кем хусусый дугаларны үзләре белгән һәм үз телләрендә кылырга тиешле" ди. Шуңа күрә лә менә әгәр дә инде без дуга кылырга уйласак, кайбер сакта кеше мәсҗидкә бара. Әмма дуганы без көндә һәр вакыт кылырга тиешбез. Без көндә көненә 5-6 тапкыр, әллә ничә тапкыр намаз укуды күз уңында тотмаганда дуга кылдыру өчен генә мәсҗидкә бара алмайбыз. Шулай бит инде. Шуңа күрә лә biz дуганы үзебез кылырга тиешбез. Үзебез кылабыз икән, иншалла Аллаһ Тәгалә кабул итәр. Һәм менә монда бик мөһим мәсьәлә. Еш кына кешеләр әйтә: "Мин бит дуга кыла белмәйм" ди. Хәзрәт, һез килеп миңа дуга кылып китегез инде, я булма мәсҗидкә баралар. Хәзрәт, миңа дуга гына укып ибәрегез инде, дуга кылыгыз әле зинһар минең өчен ди. Әмма без менә бында игътибар итәргә тиешбез. Ризаетдин Фәхретдинов та әйтә: "Кеше үзе аңлаган үз телендә дуга кылһын." Башкорт телендә һөйләшә икән, ошо башкорт телендәге һүзләр менән дуга кылһын. Аллаһ Тәгалә Самигул Басир дигән исемдәре бар. Һәр бер нимәне сами ишетүсе, һәр бер нимәне күрүсе. Шуңа күрә лә инде, әгәр дә кеше башкорт телендә һөйләшә икән, башкорт телендә дуга кылһа, бернидә дә уның куркынысы юк. Әгәр дә инде башка телдә һөйләшеп, шул телдә дуга кыла икән, шулай ук моның куркынысы юк. Мотлак рәвештә гарәп телендә дуганы кылу дигән шарт ул мөһим түгел. Әлбиттә, Коръән Кәримдә килгән Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең дугаларын менә төп нөсхәләр дип әйтәйгәндә гарәп телендә уку ул күркәм, матур гамәл, әмма уның мәгънәһен белергә тиешбез. Һәм шулай ук әгәр дә инде кеше гарәп телендә дугалар белмәй икән, ошлай үз телендә лә дугалар укыһа, иншалла Аллаһ Тәгалә кабул итәр. Һәм иң мөһиме, ул тик уны Аллаһ Тәгаләгә генә мөрәҗәгать итеп, Аллаһ Тәгаләнән генә һорарга тиеш. Һәм шулай ук без беләбез, кеше мөрәҗәгать иткән вакытта менә шул һәр вакыт Аллаһ Тәгаләнән күп тапкыр һорарга тиешбез. Ниндәй мәсьәлә буенча ла Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү ул ислам динендә тыйылган эш түгел. Кайһы бер кешеләребез дуга кылудан курка, кайһы бер кешеләребез дуга кылудан тарһына. Я булмаһа, киреһенчә, ничектер уны ис китмәле, бер шундай әйбер итеп карай, минең уга хокугым юк дигән мәгънәлә карай. Мин мәсҗидкә барып хәзрәттән дуга кылдырайм. Минең дуга кылырга ундай хокугым юк. Үзен гөнаһлы һанай, үзен уга әзер түгел һанай һәм башкалары. Дуга кылыр өчен иң мөһиме кешенең Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, Аллаһ Тәгаләне һорау гына. Менә шулай. Аллаһ Тәгалә үзе боера: "Удгуни", һез миңа дуга кылыгыз ди. Буйра Аллаһ Тәгалә. Һәм менә ошонда мин туктап Хасан әл-Басри кебек билдәле галимдарның, галим булган кешенең һүзләрен әйтеп китәһем килә. Менә ул әйтә: "Бик кызыклы күренеш ди. Әгәр дә без берәй кешенән һәр вакыт нимәлер барып һорай башлаһак, ул кеше безгә асыллана башлай. Шулай бит. Әгәр дә көндә һиңә берәй кеше килеп, тегене һораһа, буны һораһа, тегенән ярдәм ит әле, буны ярдәм ит әле, шулай итәйек әле дип һораһа, ниндәй генә сабыр кеше булмаһын, ул асыллана башлай. Хасан әл-Басри әйтә: "Әмма шунда парадокс ди. Безнең Аллаһ Тәгаләнән кеше һорамаһа, Аллаһ Тәгалә асыллана ди. Аллаһ Тәгалә безгә күп yerдә боера. Менә хәдисләрдә Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм дә дуга кылһагыз була дип әйтмәй. Удгу. Димәк, боерык хикәлешендә. Аллаһ Тәгалә шулай Коръән Кәримдә әйтә: "Удгуни", һез миңа дуга кылыгыз ди. Һез миннән һорагыз ди. Шуңа күрә лә без һәр вакыт Аллаһ Тәгаләнән һораһак ине. Аллаһ Тәгаләнән күп итеп һорау ул насар түгел. Аллаһ Тәгаләнән күп итеп һәр вакыт һорау ул гыйбадәттән бер төре. Аллаһ Тәгаләгә карата булган безнең итәгатьлегебез. Шуңа күрә лә дугаларда куркмаһак ине. Менә мин халкыбызды шуга сакырырым. Чөнки еш кына без күрәбез,
Дога укытыр өчен кеше мәсеткә махсус рәвештә бара. Мәсеткә бару ул яхшы, күркәм гамәл, әлбиттә, альхамдулилlah. Онда барып хәзрәттең вагазларын тыңлап, үзеңә кәрәкле һораударга җаваптар алып кайту ул күркәм гамәл. Әмма шулай да без бөтә булган эштәрне, гыйбадәтләребезне хәзрәтләргә, имамдарга, муллаларга кайтарып калырга тиеш түгелбез. Имамдар безнең өчен гыйбадәт үтәгән кеше түгел. Имамдар улар әлеге вакытта безгә динде өйрәтүче кешеләр. Менә инде шул ук кеше мәсеткә барһа, хәзрәт, һез миңа дуга кылыгыз һәм миңа дуга кылырга ла өйрәтегез дип мөрәҗәгать итәргә тиешбез. Шулай ук исем куштырга мәсетләргә барабыз икән, хәзрәт, менә минең зур улым туды, беренче балам туды, әйдәгез уга исем кушыгыз. Һәм миңа исем кушырга өйрәтегез. Киләһе туган улыма, я булмаһа кызыма, бәлкем үзем исем кушармын дип. Шуңа күрә лә снапта менә безнең Башкортстан мөселманнар дини назаратының да шунда концепцияның төп бер өлеше безнең имамдарыбыз, улар менә консультант, я булмаһа динде кешегә өйрәткәндә ярдәмче кеше. Димәк, менә шуңа күрә лә имамдар улар кеше өчен гыйбадәт башкаручы кеше түгел. Ул әйтеп, бер имам миллионлаган кешенең гыйбадәтен улар өчен башкара алмай. Шуңа күрә лә менә бында ла безнең халкыбыз дөрес аңлап, имамдардан өйрәнеп, һәм инде дуга мәсьәләһенә килгән вакытта ла дугаларны үзебез үз телдәребездә кылһак ине. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан 19-нчы хадискә килгән вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям былай дип әйтә: "Иза атакум кариму каумин фаакримуху." Әгәр дә һезгә берәй халыктың, берәй кавымдың хөрмәтле кешеһе килһә, һез уга карата ла хөрмәт күрһәтегез. Ризаетдин Фахриддинов уны былай дип тәрҗемә иткән: "Бер кавымдың хөрмәтле адәме һезне зират кылыр өчен килһә, һез уга хөрмәт күрһәтегез." Зират кылыр өчен дигәндә, монда дөрес аңларга кирәк. Менә борынгы китаптарда укыган вакытта зират кылыр өчен дигәндә, монда тимәк кешенең хәлен белергә. Гарәп телендә зират дигән һүз ул зара язуру дигән кылымдан килеп сыга. Зара ул барып кемдеңдер хәлен белү. Зурту садиқи мәсәлән, мин үземнең дусымның барып хәлен белдем. Һәм менә шуңа күрә лә монда кешеләр адәм һезне зират кылырга дигәндә, ягъни һезнең килеп хәлегезне белергә дигән мәгънәлә. Чөнки әлеге вакытта башкорт телендә зират дигән һүз ул каберлек мәгънәһе менән, кабер мәгънәһе менән синоним буларак кулланыла, әмма ул бераз тарайган. Шуңа күрә лә борынгы менә безнең Ризаетдин Фахриддиновның телендә лә, гарәп телендә лә был һүз ул күпкә киңрәк. Шуңа күрә лә кайбер сакта менә борынгы китаптарда укыган вакытта, гарәп теленнән тәрҗемә иткән вакытта ошоларга һәр вакыт игътибар итәргә кирәк булыр. Һәм инде Ризаетдин Фахриддинов, димәк, менә шулай итеп тәрҗемә иткән, ниндәйдер бер хөрмәтле кеше хәл белергә, һезне күрергә килһә, был осракта уга карата асык хөрмәт күрһәтегез. Без беләбез, ысынлап та ислам динендә кунакка карата хөрмәт искитмәле зур, һәм был турыда Коръән Кәримдә күп тапкыр телгә алына. Менә Ибраһим пәйгамбәр турында безгә Коръәндә килтерелә. Ибраһим пәйгамбәргә фәрештәләр кунакка килгәс, кеше сурәтендә әлбиттә, иң беренче Ибраһим нимә эшләгән? Ул барып үзенең малын һуеп ашарга ит алып килгән. Һәм уларның алдына куйган. Әмма фәрештәләр, без беләбез, улар ашамайдар, һәм алактан фәрештәләр Ибраһимга бик куанычлы хәбәр биргәннәр уның улы тууы турында. Гомумән алып әйткәндә, менә без ниндәй генә осракта караһак, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямны караһак, башкаларда караһак, һәр вакыт улар кунакка карата хөрмәт күрһәткәннәр. Чөнки ислам динендә лә ошо әйбер ул нигездә тора. Димәк, кешегә карата хөрмәт күрһәтү, бигрәк тә кунак кешегә карата. Һәм шулай да Ризаетдин Фахриддинов ул инде менә ошо җәмгыятьтәге булган проблемалардан сыгып бер мәсьәләгә игътибар итә. Ошо күркәм гамәл булһа да, әмма ул әлбиттә уның сиге булырга тиеш. Әгәр дә инде кеше һәр вакыт туктаусыз бөтә булган сиктәрдә үтеп, намыссыз рәвештә кемгәдер кунакка килә башлаһа, был осракта ул кунакты карар өчен ошо яшәгән ошо кеше, хуҗа кеше, ул безнең банкротка әйләнү ихтимал тай. Үзенең бөтә булган мал-мөлкәтен сарыф итеп. Һәм ошондай бик кызыклы гына бер вакыйганы һөйләй. Әйдәгез, ошо вакыйганы һезнең менән бергә карап китәйек. Үзенә күрә акыллы һәм диндар һанала торган бер авыл байының эше бозылуы
мөфлис болуы, ягъни бында банкрот дигән һүз булуы инде хакында бер мәҗлестә былай дип һөйләгәннәр. Димәк, авылда бер бай кеше булган, ул үзе акыллы булган, дини кеше булган, әмма бер осыр ул бөтә булган байлыгын югалткан. Һәм уның сәбәбе бакһаң түбәндәгесе икән. Уның күршеһе булган бер карсыкта бүһер ташы бар ине. Күрше авылдардан катындар шул бүһер ташын балаларына сайкап эсерер өчен киләләр. Бүһерле балаларга бүһер ташын сайкап эсерелһә, шифа табылыр, тип акылһыҙ бер ышаныу таралганлыктан катындар үҙ балаларына бүһер ташы тигән бер ташты сайкап эсерәләр. Һәм бер мөнәсәбәт табып, яки мөнәсәбәтле катыннарга эйәреп, шул байга төшәләр ине. Димәк, менә ошондай бер билдәһеҙ сәбәптәр менән ниндәйҙер бүһер ташы булган ошо кешенең күршеһендә йәшәгән катында. Димәк, бай яшәй, уның эргәһендә бер карсык, ул карсыҡта ниндәйҙер бүһер ташы бар. Һәм ошо бүһер ташын сайып эсерһәң, имеш тә бәләкәй балаларҙың бүһере булмай. Менә шундай бер ниндәйҙер үҙенсәлекле ышаныу. Әлбиттә, беҙҙең динебеҙгә тура килмәгән тип әйтәйек инде, шундай ышаныу булған. Һәм инде ошо йәш ҡатындар үҙҙәренең балаларында бүһер ташы булмаһын дип, ошо ҡарсыҡҡа килер булғандар. Унда килгәс, юл ул ваҡытта беҙ беләбеҙ бер көнлөк түгел, машиналар юҡ. Килгәс, инде унда ҡунып та ҡайтырға кәрәк. Һәм ниндәйҙер берәй мөнәсәбәт, йә булмаһа теге танышлыҡтар аша, улар ошо байға төшөр булғандар, ҡунаҡҡа. Күрше ауылда бер ишан бар ине ти. Шуға барыусы һәм унан ҡайтыусы мөритләр ишраҡ, йә булмаһа нурландырыу намаҙы уҡыр өсөн тип быға керәләр һәм ҡунаҡ булалар ине ти. Һәм был бүһер ташы өсөн килгән, бүһер ташын йыуып балаларына эсерер өсөн килгән ҡатындарҙан тыш, был йомарт бай кешегә тағы ла ишандарына йөрөгән мөриттәр ҙә инә башлағандар. Ошо ике таифты һыйлауҙан бушай алмаған сәбәпле кәсебе артҡа китте һәм ниһайәт бүһер ташы менән ишраҡ намаҙы сәбәпле был әҙәм мөфлис, банкрот булды тип һөйләнеләр ти. Һәм менә Ризаетдин Фәхретдинов был ике миҫалды ни өсөн килтерә? Беренсенән, ошо үҙенең Җауамиул Кәләм шәрхи китабында ошо фекер ул ҡыҙыл еп булып үтә. Яғни, халыҡ динде булһын, тормошто реаль күҙлектән сығып аңларға тейеш. Диндә булмаған әйберҙәрҙе, тормошта булмаған әйберҙәрҙе, юҡ бар әйберҙәрҙе Ризаетдин Фәхретдинов тормошыбыҙҙан алып ташлау яҡлы. Һәм менә бында ул ике миҫал килтергән, һәм шул миҫалының беренсеһенә ҡарағанда бүһер ташы ул дин менән бәйле лә түгел. Ул, тимәк, ниндәйҙер медицина менән бәйле кеүек. Әммә беҙ беләбеҙ, менә шул ниндәйҙер ташты йыуып эсереп кенә кешенең бүһер ташы булмауы, ысынлап та ул бер ҙә яҡынлыҡҡа тура килмәй. Ниндәйҙер бер дөрөҫ булмаған ышаныу. Һәм инде ошо ҡатындар ошо ниндәйҙер юҡ-барға ышанып тип әйтәйек инде, килеп, һәм дә шулай ошо бай, йомарт булған кешенең өйөндә йәшәп, уның малын туҙҙырып булғандар. Ошо кешегә, тимәк, банкротҡа ултыртыуға ярҙам иткәндәр ошо кешене. Һәм артабан икенсеһе ул дини күҙлектән. Шулай уҡ дөрөҫ ниндәйҙер ишанға барып, нурландырыу намаҙҙарын, ундай намаҙҙар беҙҙең шәриғәтебеҙҙә юҡ та, шулай бит инде. Бар, әлбиттә, сәләмләү намаҙҙары бар фарыз намаҙҙары, бар йома намаҙы, йыназа намаҙы, әммә менә бындай ниндәйҙер өҫтәлмә намаҙҙар юҡ. Улар шул намаҙ өҫтөнә тағы ла өҫтәлмә намаҙҙар алып, ошо ишанға барып, ҡайтышлай ҙа, китешләй ҙә, был байҙың йомарт икәнен белеп, уға инер булғандар. Һәм ошо, бәлки ысынлап та уны диндар дип Ризаетдин Фәхретдинов яҙған бит, ошо дини кеше үҙенә килгән һәр бер кешегә менә шул ҡунаҡсыллыҡ күрһәтеп, үҙенең байлығын юғалтҡан. Менә Ризаетдин Фәхретдинов ошо ике миҫалда күрһәтә инде, нисек итеп кешеләр юҡ-бар менән шөғөлләнеп, бер кешенең банкротҡа ултыртыуҙары тураһында. Ысынлап та шуға күрә лә инде менә ошондай төрлө ырым ышаныуҙарҙы ла кешеләр башта уйлаһындар ине. Һәм шулай уҡ кемгәлер ҡарата беҙ ҡунаҡ булып барабыҙ икән, уның да шулай уҡ сиктәре бар. Тимәк, һәр ваҡыт бер кешегә ҡуна барыу, унда йәшәү, ул әлбиттә уның айырым сиге булырға тейеш. Аллаху акбар, Аллаху акбар. 20-нче хадискә килгән ваҡытта был хадис түбәндәгеләй яңғырай.
إذا أصابت أحدكم مصيبة فليقول إن لله وإنا إليه راجعون اللهم عندك أحتسب مصيبتي فأجرني فيها وأبدل لي بها خيرا منها. Бына ошо хадискә килгән вакытта был хадис безнең ул ышаныслы хадис, чөнки ул Мөслим хадистәре йынтыгында килтерелә. Без белүебезчә, ике хадис йынтыгы гарәп телендә сахих дип атала, я булмаһа ышаныслы. Был ике йынтыкта килтерелгән хадистәр буенча бер генә галимдың да ул хадистәрнең ышаныслымы юк микәне буенча шөбһәһе, шиге юк. Ягъни унда булган йыелган барлык хадистәр Имам Бухаридың һәм Имам Мөслимдең хадистәр йынтыгы, улар безнең һәр вакыт ышаныслы һәм дөрес хадистәр. Без белүебезчә, хадистәрне галимдар берничә төргә бүләләр. Димәк, ул сахих, димәк ышаныслы, монда бер шик тә юк, хәсән, шулай ук яхшы хадис, һәм дә шулай ук дагыйф хадис дигән, дагыйф дигән һүз башкорт телендә загыйф һүзе менән бер тамырдан. Димәк, дагыйф ул загыйф, я булмаһа ул ышаныслы түгел. Димәк, ул хадисте yetkерүчеләр арасында, тапшыручылар арасында ниндәйдер берәй ышанысыз булһын, я булмаһа башка берәй сәбәптең булуы ихтимал. Шулай ук тагыла бер төрле хадис, уны хадис дип әйтеп булһа инде, уны маудух дип әйтәләр, я булмаһа маудух ул уадага дигән һүздән алынган, куелган. Димәк, ул булмаган хадис, уны кайдалыр моны шайтып куеп ебәргәндәр. Һәм уйлап сыгарылган хадис дип әйтергә була инде. Хадис дигән һүзне монда кулланылуы әллә ни дөрес түгелдер инде. Димәк, чөнки хадис без белүебезчә ул пайгамбар менән бәйле әйбер. Әмма инде әгәр дә ошондай уйлап сыгарылган хадис була икән, мондай әйберләрдән без баш тартырга тиешбез. Кызганычка күрә, ундайдар шулай ук кайбер сакта осрап куя. Кешеләр инде уның хадистың ниндәй икәнен белмәенчә, сахихмы ул, хәсәнме, дагыйфмы, әллә гомумән маудухмы, уны күреп, ышаныслы дип уйлап, ошо һүзләр нигеҙендә ниндәйҙер ғәмәл ҡылырға, я булмаһа кемгәлер өйрәтеү ихтимал. Шуға күрә лә инде менә хадистәрҙе беҙ әгәр дә инде уҡырға теләһәк, иң беренсе булып беҙгә ышаныслы хадистәр ул Имам Бухариның Сахих-уль Бухари дип атайбыҙ, сахих хадистәр йынтығы, һәм дә шулай Имам Мөслимдең сахих хадистәр йынтығы. Әлбиттә, шулай ук ошо хадистәрҙән тыш, тағыла бөтәһе 6 хадис йынтығын, ошо ике хадис йынтығы менән бергә Кутубу Ситта дип атағандар. Кутубу Ситта, я булмаһа 6 китап. Һәм менә ошо 6 китапҡа ингән хадистәр, улар киң билдәле хадистәр, әйтеп үтеүебеҙсә, икәүһендә уларҙың тик ышаныслы хадистәр генә йыйынған, ә башҡаларында инде шулай улар инде сахих дип аталмаһа ла, шулай да улар беҙҙең мосолман донъяһында дип әйтәйек, билдәле хадис йыйынтыҡтары булып һанала. Имам Термидинең йыйынтығы, Ибн Маҗаның йыйынтығы, шулай ук Абу Дауудтың йыйынтығы, һәм тағыла инде мында ошо йыйынтыҡтарға Ахмад ибн Ханбал булһынмы, башҡа ғалимдарҙың ошо йыйынтыҡтарын халҡыбыҙ өйрәнгән. Һәм менә бында бер урынға саҡ ҡына туҡтап әйтеп китәһем килә. Ризаетдин Фәхретдинов мөхәррирлегендә сығарылған Шура журналын тикшергән ваҡытта, менә уның аҙағында 1906 йылдан алып 1917 йылға тиклем, яғни 10 йыл буйына дип әйтәйек, сыҡҡан журналда аҙағында рекламалар, иғландар бирелгән. Төрлө китаптарға, гәзиттәргә лә шул иҫәптән. Һәм менә беҙ ошо иғландарҙы тикшергән ваҡытта бер әйбергә иғтибар иттек. Иң күп иғландар ошо китапҡа, был китаптың исеме Ризаетдин Фәхретдинов тарафынан төҙөлгән, һәм ул былай тип атала: Кутубу Ситта ва муаллифләре. Яғни 6 хадис йыйынтығы һәм уның авторҙары. Муаллифтәре, дөрөҫөрәге муаллиф дигән һүҙ ғәрәп теленән төҙөүсе дип тәржемә ителә, һәм уның төҙөүселәре. Сөнки хадистың автор дип әйтеү ул дөрөҫ булмаҫ, уны төҙөүселәре. Һәм менә ошо 10 йыл буйына сыҡҡан 1906 йылдан 1917 йылға тиклем Ырымбур ҡалаһында сыҡҡан Ризаетдин Фәхретдинов етәкләгән Шура журналында менә тап иң күп осраған иғлан ошо китапҡа ҡарата. Хадистәр йыйынтығы һәм уның төҙөүселәре. Һәм был инде үҙ иҫәбендә нимә тураһында һөйләй? Ошо осорҙа беҙҙең халҡыбыҙ араһында иң популяр, иң күп уҡылған китап булып ошо торған. Ысынлап та, беҙ беләбеҙ, ниндәй китапҡа иғландар күберәк, ниндәй китап тураһында күберәк яҙалар, тимәк ул китап халыҡ араһында мәшһүр. Шуға күрә лә 100 йыл элек, 1906-1917 йылдарҙа беҙҙең Башҡортостанда ғына түгел, ғөмүмән ошо беҙҙең Урал-Волга төбәгендә, ғөмүмән Төркиә донъяһында
яшәгән халыктар ниндәй китаптарды укыган тиһәк, без инде монда бер тавыштар менә ошо Кутуб Ситта ва Муаллифләр китабын әйтә алабыз. Ысынлап та халыктың шул тиклем менә ошо хадисләргә карата булган кызыксыну дип әйтсәк дөрес булыр микән? Хадисләргә карата булган уларны тырышлык, уларны өйрәнергә тырышу. Уларны өйрәнергә тырышу турында һүз бара. Кызыксыну да дип әйтергә була, һәм дә шулай уларны өйрәнергә тырышу булган. Шуңа күрә лә менә ошо безнең ата-бабаларыбызның ошо осорда хадисләрне нык итеп өйрәнергә тырышуы, уларның авторларын өйрәнергә тырышу, төзүчеләрен өйрәнергә тырышуы безнең өчен дә күркәм бер өлге булып тора. Әлеге вакытта ла менә ошо Кутуб Ситта булган, Имам Муслимдың булган, я булмаһа Имам Бухариның булган хадис йыйынтыктары иң һоралган китаптарның береһе булһа ине. Һәм артабан без әйтеп китәбез инде, менә ошо әле түбәндә килтергән хадисебез, ул безнең Имам Муслимдың хадислар йыйынтыгына ингән. Ризаетдин Фахретдинов буны түбәндәгеләй әйтеп тәрҗемә иткән. Башына кайгы килеүсе бәндә, күңеле ихлас булган хәлдә, инна лиллаһи ва инна илейһи раҗигун, без үзебез ва әһлебез һәм дә җөмлә малыбыз Аллаһы Тәгаләнекебез. Безнең хакыбызда үзе теләһә нимә эшләр, һәм дә ахирәттә уның хузурына кайтасакбыз. Эй Аллаһ, был кайгым һаваплы киләсәк көн өчен һаклап торырмын, был кайгыны. Буның өчен миңа мәрхәмәт кыл. Ошо кайгым урынына хәерле алыштыру насип ит, дип тәрҗемә иткән. Ысынлап та был Ризаетдин Фахретдинов монда бераз өстәлмә һүзләр дә кулланган, тәрҗемә иткән вакытта ниндәйдер кимәлдә уга шәрих кылган. Һәм инде менә без әйтеп китәбез, ысынлап та хадискә килгән вакытта «Иза асабат ахадукум мусиба», әгәр дә һезнең берәйегезгә берәй кайгы килһә, берәй шундай күңелһез хәбәр килһә, фәльякул, ул булай дип әйтһен ди: «Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗигун». Без Аллаһ Тәгаләнеке һәм уга гына без кайтабыз. Һәм инде артабан менә ошо Ризаетдин Фахретдинов әйтмешләй, был ошо кайгы эштәрде Аллаһ Тәгалә киләсәктә кайгылы булһын, насар эштәрде, насар хәлләрде яхшыртын дигән менә шундай дуга кылабыз. Һәм инде артабан Ризаетдин Фахретдинов монда сабыр турында язып китә. Ысынлап та бunda был хадистә Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям бездә сабыр булырга өндәй. Әгәр дә кешенең башына ниндәйдер бер кайгы килһә, ул менә ошо һүзләрдә әйткән: «Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗигун». Без Аллаһ Тәгаләнеке генә һәм без тик уга кайтабыз гына. Менә үзенең күңелен шулай итеп юатын. Һәм шуңа күрә лә инде без халкыбызда еш кына ишеткәнебез бар, ниндәйдер бер кешенең үлеме турында ишеткән вакытта ла ошондай һүзләрне халкыбызда әйтү әлеге вакытта ла бар. «Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗигун». Ысынлыкта без Аллаһ Тәгаләнеке һәм тик уга гына кайтабыз. Һәм сабыр һүзенә килгәндә, ысынлап та ул Коръән Кәримдә бик күп тапкыр осрай. Аллаһ Тәгалә булай дип әйтә: «Инналлаһа мағас сабирин». Дөреслекдә Аллаһ Тәгалә сабыр итүчеләр менән бергә. Мага дигән һүз ул димәк менә бергәлекте белдерүче һүз. Димәк Аллаһ Тәгалә уларның янында. Аллаһ Тәгалә һәр вакыт улар менән дип уны тәрҗемә итәргә була. Аллаһ Тәгалә һәр вакыт улар менән дип уны тәрҗемә итәргә була. Мағас сабирин дигәндә. Һәм шулай ук Коръән Кәримдә еш кына Аллаһ Тәгалә сабыр һүзенең эргәһендә җәмил дигән һүзне куллана. Ягъни сабыр һүзендә матур дигән һүзне сифаттылыктай. Матур сабырлык менән, матур сабырлык күрһәтергә сакыра. Ысынлап та без беләбез, кеше сабыр иткән вакытта менә шул сабыр ул күркәм сифаттарның береһе. Күркәм сифаттарның береһе һәм бу тормышта кешегә ошо тормышта еңеләйтүсе, ошо тормышта үз урынын табусы, гыйбадәт кылударда ярдәм итүсе, Аллаһ Тәгаләгә карата итәгатьле булырга ярдәм итүсе сифаттарның береһе ул сабырлык. Шуңа күрә лә һәрбер кешегә менә ошо сабырлык кирәк. Һәм инде ошо сабырлык кешенең күңелендә булһын өчен ошо дуганы әйтергә кирәк. Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗигун. Әгәр дә ниндәйдер бер авырлык булһа, кеше үзен ошо һүзләр менән юатырга тиеш. Ул һүзләрнең мәгънәһе без Аллаһ Тәгаләнеке һәм тик Аллаһ Тәгаләгә генә кайтабыз. Шуңа күрә лә инде менә шундай авырлыктар килһә лә, кеше үзенең Аллаһ Тәгаләнеке икәнен һәм Аллаһ Тәгаләгә кайтканын онытмаһа ине. Һәм инде шулай ук Ризаетдин Фахретдинов менә шундай күркәм һүзләрне язып үтә. Кайгылар ни саклы зур булһа ла булһындар, куркынычтар һәм төрле
куркыныстар булһа, килеп торһындар. Шуларга каршы бәндәнең вазифаһы каршы төшү һәм өметһеҙ булыу түгел, бәлки минең өсөн инде ошо эштәр хәйерле булгандыр дип әйтеү. Ысынлапта менә инде кайгылар, ул тормош булгас, ул тормош төрлө өлөштәрдән тора, төрле күренештәрдән тора, төрле вакыйгалардан була. Һәм шуңа күрә лә без беләбез, тормоштың һикәлтәле хукмактары ла була, уның тигез генә барган юлдары ла була. Сөнки без беләбез, Аллаһ Тәгалә бу тормошты безгә бер һынау итеп яраткан. Һәм менә Мүлк сураһында ла әйтә бит инде, кемегеҙҙең эштәре яҡшыраҡ икәнен, Аллаһ Тәгалә был тормошты, үлемде яратты, кемегеҙҙең эштәре күркәм, матурыраҡ икән белеү өсөн. Һәм инде ошо ҡайғылар, улар кешене һынау өсөн, ысынлап та. Ошо ҡайғы килгән ваҡытта кеше үҙен нисек күрһәтә? Аллаһ Тәгаләгә ҡарата булған мөнәсәбәте уның нисек? Аллаһ Тәгаләгә ҡарата булған ғибәҙәте уның нисек? Кемдер ошондай ҡайғы килгән ваҡытта бөтөнләй өмөтһөҙләнеп, ниндәйҙер төшөнлөккә бирелә икән, был осраҡта, тимәк, ул Аллаһ Тәгаләнең менә ошо мәрхәмәте тураһында, ошо «Инна лилләһи ва инна иләйһи раджиғун» тигән һүҙҙәр тураһында онотоп киткән булһа кәрәк. Әгәр ҙә инде кемдер сабырлык күрһәтә икән, тимәк, ул ғибәҙәт ҡыла. Сабырлык күрһәтеү, менә шул Ҡөрьән Кәримдә әйтмешләй, матур итеп сабырлык күрһәтеү, ул үҙе бер ғибәҙәт. Һәм менә шул турала Ризаетдин хәҙрәт тә шулай итеп яҙа. Һәм без беләбез, тормош булғас, ул төрлө ошондай ауырлыҡтар була тинек. Был турала менә Ризаетдин Фәхретдиновтың түбәндәге һүҙҙәренә иғтибар итәйек. Әҙәм балаһы өсөн ҡайғылар бик ауыр һәм уңайһыҙ нәмәлер. Шулай булһа ла, һәр ауырлыҡтың аҫтында бер еңеллек һәм бер төрлө файҙа булғанлыҡтан ҡайғылар ҙа файҙаһыҙ түгел. Ҡайғы күреү сәбәбенән әҙәм балаларының холоҡтары төҙәлә, күңелдәре яҡшылана, аҡылдары арта. Ысынлап та, иғтибар итегеҙ, ҡайһы бер саҡта беҙ бөтөнләй тормошто бер күҙлектән генә ҡарайбыҙ. Менә Ризаетдин Фәхретдинов беҙгә уны саҡ ҡына икенсерәк тә ҡарарға рөхсәт, икенсе яҡтан да ҡарарға тәҡдим итә. Тимәк, ошо ҡайғылар кешеләрҙең холоҡтарын төҙәтә, кешеләрҙең күңелдәрен яҡшылата, яҡшыраҡҡа үҙгәртә. Һәм шулай уҡ уның аҡылын арттыра. Ысынлап та ҡыҙғанысҡа күрә, кеше ана шундай ниндәйҙер бер ҡайғы күрмәйсә, ҡайһы бер әйберҙәрҙе аңлап етмәй. Тап башына шул ҡайғы төшкән ваҡытта ғына, Ризаетдин Фәхретдинов әйтмешләй, ул инде уның аҡылы арта, уның холҡо төҙәлә, һәм шулай уҡ инде күңеле лә яҡшыра. Шуға күрә лә инде менә беҙ тормошта ла күрәбеҙ, йыш ҡына ҡайһы бер кешеләр намаҙ тураһында булһын, дин тураһында булһын, башҡа ғибәҙәттәр тураһында булһын, күп тапҡыр ишеткәндәре бар. Әммә ниндәйҙер сәбәп менән менә ошоның мотлаҡ фарыз икәнен белһәләр ҙә, уны үтәүе ауыр түгел, дин ул еңеллек икәнен дә белһәләр ҙә, уны күп ниндәйҙер билдәһеҙ ваҡытҡа артҡа ҡалдыра киләләр. Һәм инде менә шул баштарына ҡайғы төшкәс, Ризаетдин Фәхретдинов әйтмешләй, менә шул ваҡытта ғына улар төҙәлә башлайҙар. Уларҙың холоҡтары төҙәлә, күңелдәре яҡшыра һәм аҡылдары арта. Шуға күрә лә, менә беҙ Аллаһ Тәгалә беҙгә башыбыҙға берәй ҡайғы төшөрөп, ошо ғибәҙәттәрҙе ҡыла башларға мәжбүр иткәнсе көтөп йөрөмәһә генә. Үҙебеҙ, менә шул булған аҡылыбыҙ менән, аҡылыбыҙ, Аллаға шөкөр, Аллаһ Тәгалә беҙгә биргән, ошо ғибәҙәттәребеҙҙе үтәй башлаһаҡ ине һәм башҡалары. Әгәр ҙә Аллаһ Тәгалә беҙҙе тура юлға баҫтырырға теләһә, ул беҙҙе төрлө юлдар менән баҫтыра. Шуға күрә лә инде, әгәр ҙә кеше уны һуҙып йөрөп, йә булмаһа башҡа юлдар менән килә алмай икән, ошондай юлдарҙа булыу ихтимал. Кешенең башына ниндәйҙер ҡайғы төшөп, һәм шул юл менән тип әйтәйек инде, әлбиттә бөтөнләй кешенең тура юлға баҫмай ҡалғанына ҡарағанда, был юлда барыбер хәйерлерәк. Һәм инде шулай уҡ Ризаетдин Фәхретдинов менә был хәдис тураһында былай тип әйтелә. Иғтибарлы ғына һаналған әҙәмдәрҙең ҡайғылы хәбәр ишеткән ваҡыттарында «Ҡалу инна лилләһи ва инна иләйһи раджиғун» тип уҡығандары ишетелә. Был рәүештә уҡыусы үҙе уҡыған булмай, бәлки уҡыусыны хикәйәт итеү өсөн генә булыр. Шуның өсөн дә «Инна лилләһи ва инна иләйһи» тип «Ҡалу»нан башҡа ғына уҡырға кәрәктер. Менә Ризаетдин Фәхретдинов, тимәк, доғаларҙың ҡайһы бер тел үҙенсәлегенә лә бында туҡтап киткән, ысынлап та ҡайһы бер саҡта «Ҡалу инна лилләһи ва инна иләйһи раджиғун» тигән һүҙҙәрҙе ишетергә тура килә. Һәм бында инде был Ҡөрьәндән алынған, сөнки Ҡөрьәндә Аллаһ Тәгалә шулай итеп әйтә. Әммә «Ҡалу» тигән беренсе һүҙе
гарәп теленнән улар әйттеләр. Ягъни улар менә без мөселмандар әйттеләр дигән мәгънәлә килә. Шуңа күрә лә инде ысынапта әгәр дә без аны дуга буларак үҙебез кылабыз икән, бу осракта калу дигән һүзне без кулланырга тиеш түгелбез. Дуганың башы инна лиллаһи ва инна илейһи раҗигун. Без Аллаһ Тәгаләнеке генә һәм без Аллаһ Тәгаләгә кайтабыз. Һәм ошо урында тагы бер әйбергә туктап китәһем килә. Менә без еш кына бұл дөньянан теге дөньяга берәй кеше үткән вакытта былай дип әйтәбез. Арабыздан китте дибез. Хатта менә некрологларда ла, газет журналларда ла шулай языла. Шул кешебез менә шундай кызганычка күрә безнең арабыздан китте. Я булмаһа күсте дигән һүзне кулланабыз. Монда бакыйлыкка күсте дигәне, монда инде уныһы дөресрәк тәһмәк. Әмма бuna китте дигән һүз менән ниңәлер без шулай үлемде параллель рәвештә алып киләбез. Хатта башкорт теленең аңлатмалы һүзлегендә китү дигән һүзнең эргәһендә мәгънәләрнең береһе булып үлү дигән мәгънәне күрһәткәннәр. Һәм шуңа күрә лә еш кына халык телендә шаяртып та китә, ана башка кеше китһен, улай дип әйтмә, мин китмәйм дип, хатта бу һүздән куркып та китәләр. Һәм менә шунда әйтеп китәйек инде, Коръән Кәримдә бөтенләй бұл дөньянан теге дөньяга күсеү, бакыйлыкка күсеү турында һүз барганда, менә тап ошо раҗага дигән кылым кулланыла, ягъни раҗага ул кайту. Шуңа күрә лә без мөхтәрәм җәмәгать үлгән вакытта, ягъни үлү мәсьәләһенә килгәндә бер кайда ла китмәйбез, ә без кире кайтабыз. Чөнки китү ул билдәһез булган, быга тиклем булмаган яктарга сыгып китү. Ә кайту ул димәк һин касандыр булган ергә кабаттан әйләнеп кайту. Һәм без беләбез, ысынапта Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга яраткан, һәм без быга тиклем хадис шәрехләрен караган вакытта әйтеп киткән идек. Безнең йәндәребез Адәм галәйһиссәламның аркаһында булган. Безнең йәндәребез Аллаһ Тәгалә каршыһында булып, бәлә шәһиднә, без шаһидлык кылдык, һин безнең Раббыбыз дип әйткән. Шуңа күрә лә безнең йәндәребез кабаттан Аллаһ Тәгаләгә кайта. Һәм Коръәндә лә бұл аяттан тыш башка урындарда ла тап йәнгә карата, тап менә ошо һүз раҗага дигән кылым, я булмаһа кабаттан кайту дигән кылым кулланыла. Шуңа күрә лә инде безнең йәндәребез, үлгән кешеләребез бер кайда ла китмәй, без тик кабаттан Аллаһ Тәгаләгә әйләнеп кайтабыз. Һәм менә ошо Аллаһ Тәгаләгә әйләнеп кайткан вакытта без инде ошо тормышыбызды ничек итеп үткәргәнебез өчен җавап бирергә тиеш булабыз. Чөнки әйтеп үтүебезчә, Аллаһ Тәгалә үлемде лә, бұл тормышты ла, безнең кемебезнең эштәре яхшырак булуы тураһында әйтә һәм шуның өчен яратканын да әйтә. Шуңа күрә лә инде без дә менә шундай авырлык килгән вакыттарда сабырлык кылайык һәм матур сабырлык кылайык. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтмешләй: "Васбир сабран җамилан", сабран җамилан, матур сабырлык күрһәтте. Менә матур сабырлык күрһәтү ул Аллаһ Тәгаләгә итагать итү, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә риза булу.